Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Кырымнынъ янъылыклары билдиретаган кепте, Ливадийский майдан парк-музейинде, заповеднигинде, Кырымда Ялта конференциясынынъ 70 йыллыгы куьнинде Гитлер коалициясына карсы етекшилерин коьрсететаган эстелик ашылган. КПСС ЦК-сынынъ генераллык секретари Иосиф Сталинге, США-дынъ президенти Франклин Рузвельтке эм Великобританиядынъ премьер-министри Уинстон Черчилльге. Ливада майданында конференция 4 февральден алып 11 февральге дейим болган экен. Эм онда согыстан сонъгы дуныя курылысынынъ соравын ортага салып карав оьткерилген. Гитлерге карсы коалициядынъ уьш союз державаларынынъ етекшилерининъ. Эстеликтинъ авторы белгили скульптор Зураб Церетели болады. Ялта, 1945 йыл, оьткен заман, аьлиги эм келеектеги деп аталган халклар ара Кырым конференциясы эки куьн узагында пленарлык йыйын, пресс-клуб эм дискуссияларынынъ майданын уйгынлап турган. Уйгынлавшылар 150 Россиядан эм шет эллерининъ илми ямагатынынъ ваькиллери, политологларды, экспертлерди эм СМИ-динъ ваькиллерин шакырган болыпты. Дагыстан Республикасынынъ ден савлык министерствосыннан билдиретаган кепте, гемодиализм керек болып авырыйтаган маразлыларга коьмек этилинген, аьли де этилинеди эм энден армаганда этилинип бармага каралады экен. Республикалык клиникалык больницасынынъ бас врачы Ибрагим Магомедовтынъ айтувы бойынша, онынъ коллективи сосы мараз бан авырыйтаганларды савлай республикамыз бойынша аьжетсизлейди экен, эм олар саны буьгуьнлерге 360-ка дейим етип барады. Эсапта болса, аьлиги заманга 170 аьдем авырув салынган болып шыгады. Оларга карыш этетаган материаллар дефицити тайган, эмлев баьри яклы кепте аьр куьн сайын барады. Оьткен йыл болып сондай авырувлар уьшин 19 аппаратурасы алынган болыпты. Маразды процедура этуьв уьшин 2 миллион 500 мынъ маьнет каржылав материаллары сатылынып алынган. Олардынъ, маразлылардынъ аьр бирисине йыл ишинде 125 сеанс этуьв керек, дейди ол. Дербент каласынынъ администрациясы ер участоклары ман махинация эткен деген шекленуьв тувады. Кала администрациясынынъ законсыз аьрекет этуьвининъ тамамында оькимет бюджети 36 миллион маьнет акшасын йойган болып шыгады. Дагыстан Республикасынынъ прокуратурасы коьплеген тергевлер этуьв барысында Дербент администрациясынынъ куллыкшылары законды бузув йибергенлерин токтастырув бар болып шыгады, эм сосы куллык сонъына дейим еткерилмеге керек деп ашыкландырув да эткен. Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов Махачкала мэрининъ борышын кесек заманга толтырувшы Магомед Сулейманов пан оьзининъ кезекли йолыгысын оьткерген. Бу йолдастынъ айтувы бойынша, бу исши йолыгыс, дейди ол. Оьткен 2004 йыл калада бир кыйлы куллык юритилген, аьли де юритилмеге керек куллыклар саны коьп. Магомед Сулейманов болса, оьз ягыннан аьли этилинген эм этилинип туратаган куллыклар акында айтып озган эм олардынъ кайсы заман эм кайдай вакытта битиреегин де ашыкландырып кеткен. Биз сонъгы хабарларды бердик.